A mi lungdamna thu a za a ngai mimal kim Topa Pasian thupha hong pia ciat ta hen. Tuhun tu laitak eite sut ding Topa thuman thunungta Lai Siangtho pen Tanglai Biahbuh cih thu hi ding hi. Tanglai a kipansa in tuni ciang dong eite ei tankhia hi Topa Jesu sisan hang bek a gupkhiatna kinga thei ahihna thu tanglai a siampite in nasepnate in ganhua biahpiahna a neinate uh in i Topa Jesu Khazih limcing hi a, tanglai a kipansa in tuni ciang dong Topa Jesu Khazih sisan hang bek a gupkhiatna kinga thei hi cih thu le i mawhnate bangci bangin mai a hei cihte pen tanglai biahbuh tungtawn pansa siampite nasepnate in ei laih hi. Tua ahi zia in tami biahbuh thu pen thupi mahmah a, eite mawhmaisahna bangci bangin i mawhna kimaisah hei cih tami biahbuh in ei laih hi. Mosi kungah Topa Pasian in a na genna dungzui-a a na kibawl toto ahi hi. Mualdawn-a Pasian kungah a op laitakin Mosi tungah Topa in ama hawl a ka ten theihna dingin kei a dingin biahbuh khat ama hawl lampia in na na ci hi. Tua biahbuh lamdan ding kimtahin Pasian in na na gen sitset hi. Milim biakna zui manun Israel-te in bapi khat sung biahbuh lam thei lo uh a, Pasian in zong ama haw oppih thei lo pai hi. Ahi zongin Israel-te in Pasian maipha ang muh kiau uh ciangin Mosi in biahbuh a lampiahna dingin hing kipan ta hi. Biahbuh lam dingin mi pawlkhat hing teltuam a, ama haw tungah pilna le siamna a tuam vilvelin Pasian in tua mite pia hi. Pasian in Mosi tungah biahbuh lamdan ding a golna, a sauna, van kizang dingte le biahbuh sunga a kikoih ding nate Pasian in gen sitset hi. Khut tawh a kibawl biahbuh pen a tahtah vantunga a om biahbuh pen i limla hi ci-in Hebru a lian 9 a neu 24 ah kimu thei hi. Eite siampi lianpa in mimawte tanga palaina a sepna mun ahi vantung biahbuh innpi limla a biahbuh leitunga Mosi in Pasian a lamsak ahi hi. Biahbuh lam nading tawh kisai-a Pasian lamlahna zosia Mosi in ciamteh sitset a, Israel makaite tungah hilhsawn kia hi. Biahbuh lam nadingin a kisam van tam mahmah hi. A manpha le a mantam a tuamtuam van tuamtuamte kisam masa hi. Ahi zongin piaknopna lungsim tawh a piate bek Topa in na na sang hi. Pasian kunga ki-apna le kipumpiak nopna lungsim pen sang pen Pasian tenna mun, mun siangtho lamna dingin a kisam masa ahi hi. Mi khat peuh in lungsim kipumpia in lung kituahta in biahbuh lamna ding thu ah a lungkim ding uh Pasian in a mimal ciatciat na na kal hi. Ama haw in ama neihsa ciat uh tawh Topa biahbuh a dingin a sunga nasepna a a kizang dingin a puan siangtho dingin a puante uh hing keng uh hi. Piaknopna lungsim a nei peuhmah nupi, papi, a unpi un pei uh a, kham tawh kibawl tauciante, khutsite, bilbate le kizepna tuamtuamte Topa kungah ang ap uh hi. Naipuan vanme a kibawl a dum le a san, kelmul, keltang vun a kipan a sana a kingim keltang mul le sial a kici tui sung le leitunga a tengkop thei ganhing i vun a neite in zong Topa ading hing peipih ciat uh hi. Kham le ngun a nei zosia zong hing keng ciat uh hi. A neisa zosia uh a phal zosia in Pasian biahbuh a kizang thei ding vante a un in hing keng ciat uh hi. A pilvang numeite in patte ganin vaute phan uh a, amate i gatsa uh hi. Khaute, a dum a sal le vanmel cihte hing peipih uh hi. Pawlkhatte in kelmul amate i a phan kelmulte hing keng uh hi. Siampite i ephod ding le a awm tunga suan dingin ons suangte keng ciat uh a, mei-a det ding le sathau lutanga kinu dingin sathau ang keng uh hi. Sathau pen pa namtui haltumna a zong kizang hi. Paikhiatna a lian 35, a neu 23 panin 28 ah kimu thei hi. Mite a lian a neu, numei naupang, nupi papi a koima ciat in a nei bangbang uh a kizang thei ding ahina le ang peipih ciat uh hi. A tawpna ciangin a van puahte uh, a van kengte uh hing tam lua in hing val zawzen ta hi. Tua ciangin Mosi in, "Koima in bangmah hing peipih nawn sih heh," ci-in tangko sah hi. Tua ciangin mite in bangmah keng nawn lo uh hi. Israelte phunna le Pasian thukhetnate ama ging mite kithuhilh nadingin kiciamteh hi. Tua mah bangin a etteh tahcing ahi amaho kipiahna, a lawpna uh le a cinnate uh zong kiciamteh hi. Pasian a bia nuam takpi a Pasian opna pen manpha in thupha hi a cite in Israel mite kipiahna mah bangin a kipiah ngam ding uh kisam hi. Amaute neisa lah pan a hoih pente Topa adingin a keng nuam ding uh hi. Pasian tenna ding biakinn pen leiba tawh kilam sih heh. Pasian in lungdampih lo hi. Biakinn lamzawh nadinga a kicingza ding phaltakin kipia hi leng inn lamte in zong kicing ta hi. Biakinn lam nading pia nawn dah ta uh heh, ci ta uh heh. Biakbuk pen Israel ten a peina mun zosia uh a puah kawikawi thei ding uh a kilam ahi hi. Tua ahi zia in biakbuk pen kineu lam pai hi. A dunglam pen pi 50 le pi 5 hi a, a vailam le a sanna pen pi 10 le pi 8 ahi hi. Ahi hangin a thupi mahmah le a etlawm mahmah inn khat ahi hi. Sinai mualkim pana a kinga thei singte lah pana a muat ha penpen ding singte ahi hi. Tua mi singte hi pen acacia singte kici hi. Acacia singte kizang ahi hi. A kuam pen singpehte a tung lama kitung hi a, a kingah nadingin sumngo kikuahsa a, a kikalah kuam kiphutin kuamzawlte zong kihung phei hi. Tamnate zosia kham tawh kizut a, kham tahtah tawh kibang hi. Inn khum dingin puan golpipi li kihung phei hi. Siangtho pen mun a ding naipuan thuap nih a a kikhui, a dum, a sal le a vanmel hi a, vantungmi lim zong kisuai hi. A dang thumte pen kelmul, keltang vun, a sana, puan nimna sunga a kinimte, tuate le sial savunte tawh kibawl puan golpi ahi hi. Biakbuk pen khenpi nih in kikhen hi. A manpha mahmah le a hoih mahmah puan golpi a nel dihdehte tawh a kikhenna kibawl hi. A sungtawng pen lut nadingin kot khat kibawl a, tua kot khuamte kham tawh kizut hi. Biakbuk pen a pualam panin puan gol mahmah tawh ki-im ve sawn lai hi. Tam a ki-im sawnna pana lutna ding pen nisuahna lamah kot ki-omsak hi. Kot golpi ah hoih tah pha tah a a kibawl a manpha mahmah puan golpi khat kikhai hi. A pualam imna pen biakbuk imna i a lang bang bekin sang ahih manin biakbuk pen a gal panin zong kigal mu thei hi. A ki-im sawnna i kotpi gei-ah sia tawh kibawl biakna tau om hi. Tua biakna tau pen i a dawnah a dawn hiam a kibang a pusuah to ni a om hi. Pasian biakna dinga kigok sate popoh tam biakna tau tungah a ki-ap tah ciangin meikuang in a valtum paipai, a katum paipai ahi hi. A kigo ganhing i sisan tawh biakna tau i kim ahi khuamte, tua mi ganhing site kitheh hi. Biakna tau le biakbuk lutna ding kot kikhana hangeh tawh kibawl hi a, siampite khutsilna kuangpi tua kikalah tua mite ah a om hi. Tua kuangpi pen Israel nupite in a ki-etna uh mante, a kaikhopna uh pana kibawl ahi hi. Siampite in biakbuk sunga a lut ding uh ciangin biakna tau ah a ki-apna ganhing kigo pen ap dinga a pei uh ciangin tam kuangpi ah a khut le a kengte uh a sil masa phot uh hi. Biakbuk khenkhatna pen siangtho mun kici hi. Tam munah mo kikoina sabuai, khuaimei vahte kivahna kuam le namtui halna a om hi. Mo sabuai pen a sah lamah omin tam sabuai tungah Sabbath nisimin siampipa in mo 12 pen lom ni lom ni ciatin a khen zaw ciangin pa namtui a the hi. Tua mote a kikhel ciangin siampite bek in a ne thei uh hi. Hang langah meivah kivahna khuam om a, Sun le zanin meivahte kivah hi. Huih lutna ding a vang neu khat om ahih manin meivahte a umpi in thakhat thu in mit ngai lo hi. Siangtho pen mun lutna ding kotgei ah kham tawh kibawl namtui halna tau om hi. Tamtau tungah zing le nitak in siampipa in namtui a hal zawh ciangin a dawnte ah mawhna sisante a the hi. Tamtau tunga mei pen Pasian mahmah in kuangsak hi. Sun le zanin a kihaltum pah namtuite in biakbuk sung le a pualam gamlapi dongin namtui sah hi. A khen nihna pen a siangtho pen mun kici a, tua munah mawhmaisakna ding le palai nasepna kinei in vantung le leitung kizopna mun ahi hi. Tam munah thukham singkuang om a, tua singkuang sungah Pasian mahmah in a khutme tawh a gelh thukham 10 suangpeh kikoih hi. Tua ahi zia in tua singkuang pen thuhunna singkuang, thukham singkuang kici hi. Tua thukham singkuang sinna pen hehpihna tosum kici hi. Tua pen khampeh khat tawh kibawl hi a, a lang tuatua ah vantungmi lim nih in cing hi. Tua vantungmite in a hate uh khat lamto in khat tual ah khup uh hi. Tua in zahtakna le kiniamkhiatna limla ahi hi. Tua vantungmite nih in kimaingat tua in a mai uh tawh thukham singkuang a ensuh tua uh hi. Tua in vantungmi in Pasian thukham a zahtakna le mite kigupkhiatna ding a deihsakna uh limla ahi hi. Hehpihna tokhum tungah Sekhaina a kici Pasian kilahna mun a om hi. Pasian meipa zong kici hi. Vantungmite kikal ah Sekhaina a kicina munah Pasian in a ngimnate kilangsak hi. Khat veivei Sekhaina panin meilom hing pusuak a, tua meilom panin Pasian in siampi lianpa tungah thu gen thei hi. Mawhnate a kimaisak ciangin a tahlama vantungmi tungah khuavak hing tang hi. Meilom pen hing tang hi. A kisal lo ciangin a veilama vantungmi tungah meilom a vom hing kinga hi. Singkuang sunga kikoih Pasian thukham in thumanna le thukhenna bulpi ahi hi. Tua thukham in mimawhpa tungah na si ta ding hi ci-in a gen ahi hi. Ahi hangin hehpihna tokhum tung pana Pasian in a kisiakiapa mawhna, mawh kiphelna, ganhua biakna tawh a maisak hi. Tua hi a, biakbuk ah thumanna le lungmuannate mawhmaisakna bawlna munah a om hi. Late 85 a neu 10. Biakbuk lamna in kum lang sung sawt hi. A kizawhzawh ciangin Mosi in mual tunga Pasian lah pen tawh a kibang ei ci-in sittel hi. Topa gen bangin kilam ahih manin Mosi in thupha a pia hi. Israel mite in biakbuk en dinga a kikaikhop liailuai laitak un amaho a makai den meilom pen in tua biakbuk tuamcip hi. Tua ciangin biakbuk in Topa vangliatna tawh hing kidim hi. Pasian om hi cih kilahna om ahih manin ba khat sung Mosi nangawn lut thei lo hi. Mite in a khut uh tawh a nasepnate uh ahi biakbuk pen Pasian in sang hi cih na nop mahmah uh hi. Ahi hangin lungdam lua uh ahi zia in gamlumna le buaina cihte bangmah om het lo hi. Mite dai khipkhep uh hi. Nuam lua uh ahi zia in a hi tuite uh luangin a kiza pha loin Pasian in amaho a ompihna hangin a lungdamna uh a ko uh hi. Pasian in biakbuk nasem dingin Levi minamte koih tuamsak hi. Tam hun masangin innkuan sunga papi pen siampi hi paipai lel uh hi. Abraham hun lai-in ta upa pen in innkuan sung siampi in kizang paipai hi. Tu-in Israel mite la pana tapa upa pen teng zosia tangin Pasian in biakbuk nasem dingin Levi minamte teel hi. Siampi za ahih leh Aaron innkuan pan beh in kihisak hi. Aaron le a tate beh in Topa mai-ah siampi na sem thei ding uh hi. A dang Levi minamte in biakbuk tawh kisai na dang zosia a sep ding uh ahi hi. A nasepna uh tawh kizui-in siampi puan ding zong a tuam vilvelin kibawlpih ciat hi. Pasian in Mosi kungah na sanggampa Aaron a ding puan siangtho a vangnei le a etlawm na bawlpih ding hi ci hi. Siampi nautangte puan pen nam khat beh a kiphan hi-in a kang hi. A kephang dong vun tua puan tualsuk a, a kuangvuh ah a dum vanmel le a san tawh a kiphan ton puan kangma tawh a gah uh hi. A lu ah puan velin a khumvum a lu tungah a dawh a nei hi. A lu ah puan kivil hi. Mosi in sawlbawh kuang gei-a a op laitahin na khedap suah in na dinna mun in a siangtho hi a kici mah bangin siampite in khedap bul loin biakbuk sungah lut uh hi. A khedap tung ua bang Levuite in biakbuk sung ngiahsa kha ding hi. Amaute in biakbuk sungah a lut ma-un a khut a kengte uh sawp siang sitset uh hi. Tua hi a, Pasian a nai nuamte in amau le amau kisiangthosak lo a, a siangtho lonate uh a kisiansuah phot ding uh ahi hi. Siampi lianpa puantual pen man tam mahmah in hoih a, ama nasepna tawh kituah hi. Siampi nautangte sil bang puankang a sil zawh ciangin a tungah puantual vanmela kiphan khat a sil be hi. A puantual mongte ah a pei cianga a ging dingin suai tawh a kibawl a ging theih sailawng neute kikhai hi. A puan in a ban nei a, a ban tom hi a, a kawngtung ciang a pha khat sil be a, tua pen ephod kici hi. Tua ephod tungah siampi awm puan a kici pen sil be kia a, tua in siampite sil puante lah panin a siangtho pen ahi hi. Ephod banga kibawl ahi hi. Sih li nei a, khap khat ciah in gol hi. A tunglam a ningtegel pen khau tawh siampipa liangko ah kikhaipiah hi. A kimte pen suang manpha tuamtuamte tawh kizem a, vantunga Pasian khuapi kotpi 12te tawh kibang hi. Tua awmpuan tungah kham kizut suang 12te lita lita in kigual a, a tung uah Israel minam 12te min ki-at hi. Topa in Aaron in a lungsim sungah Israelte min ciamteh sa in Topa mai-ah a pei ding hi ci hi. Paikhiatna lian 28 a neu 29. Tua mah bangin Khrist siampi lian mahmah pa in a sisan tawh Pa mai-ah mimawte tangin thu a nget ciangin a kisia mite min a lungsim sungah na na nei gige hi. Laphuahpa in keimah ka zawng a, kisapna ka neih hangin Topa in kei ei phawk hi ci-in Late 40 a neu 17 ah na na gen hi. Siampipa i awmpuan a veilam le a tah lamah a tang mahmah suang manpha gol nih om hi. Tuate pen Urim le Thummim kici hi. Pasian in tamsuangte tungtawnin siampi lianpa tungah a deihna kilangsak hi. Pasian in a lungkimpih ciangin a tahlam suang pen khuava in tuam hi. A lungkimpih loh ciangin a veilam suang pen mial in liacip hi. Biakbuk bek hi loin siampi lianpa mahmah in zong vantunga a omnate limcingin a sem hi. Hebru a lian 8 a neu 5. Tua hi a, siampi lianpa nasep pen thupi mahmah hi. Pasian in zong Mosi kungah a na kisep dan ding a kimtahin a na hilh ahi hi. Biakbuk sungah nasepna in khen nih in na na kikhen hi. Nisima a kisem le kumsiala a kisem nasepna ahi hi. Nisima nasepna pen meihal biakna tau upna ahi siangtho munah kisem hi. Kumsiala nasepna pen bel ahileh siangtho pen munah kisem hi. Biakbuk sung siangtho pen munah siampipa simloh midang koimah lut thei loin koimah in en thei lo hi. Siampi lianpa nangawn zong kum khatin khatvei bek lut thei a, tua zong nasiatah a kipuahphatna a bawl zawh ciang bek a lut thei hi pan hi. Siampi lianpa in a ci tunsa in Pasian mai-ah lut a, Israelte adingin a mawhna uh a maitheihna dingin ngetpiah a thumpiah hi. Tua siampi lianpa sauveipi a op ciangin a pulam pana a ngah mite na lunghimawh mahmah uh hi. Amah i mawhna hang amah, siampipa amah mah i mawhna hang ahi Pasian vangtang in thatlum kha ding hi ci-in patau mahmah uh hi. Nisim biakpiakna pen zingmawng le nitak a gangaw biakna, namtui halna biakpiakna le mimawte khat ciat mawhna adinga a a tuam vilvel a biakpiakna ahi hi. Tua ciangin Sabbath nite, hate le pawite ciangin biakpiakna tuam kinei lai hi. A gambup a Jehovah tungah nisima a ki-apna uh le Khrih sisan sunga mawhmaina a lametnate uh limla dingin zing le nitak simin kum khat a pha tuuno khat biakna tau tungah kihaltum den hi. Biakpiakna dinga ganhing poma in poina le liamna khat zong nei lo ding hi ci-in Pasian in lamlah den hi. Biakpiakna dinga ang kikeng ganhingte in poina, liamna, baina a nei ei mah ci-in siampi nautangten sittel den uh a, poina le hemna a neite kizangsak lo hi. Mawhna nei lo pa Topa Jesu limla dingin poina le liamna a nei lo ganhing kisam hi. Peter masa a lian 1 a neu 19. Khrist nuazuite in zong poina le kawhbanna nei lo a i op ciat ding hi ci-in Paul in na na gen hi. Unaute aw, a siangtho santham a cing a nungta biakpiakna dingin i pumpite ap vai na na ci hi. Roma a lian 12 a neu 1 ah. Eite in i siangtho thei tawpin kisiangthosak in Pasian nasem dinga i kipiak ding ahi hi. A niapipi a i ki-ap leh Pasian lungkim lo ding hi. A lungsim takpi tawh ama a itte in a siam thei tawpin, a sep thei tawpin Topa na a sem nuam ding uh hi. Siampipa in namtui haltumna a bawl ciangin siangtho pen munah thukham singkuang opna lam zong gal etzel hi. A kidalna in innkhum dong sangto lo ahi zia in hehpihna tokhum tung pana Pasian vangliatna kilang pen tawmtawm kimu thei hi. Namtui halna khu vanah a kahto tak ciangin Pasian vangliatna in hehpihna tokhum tuamin tua panin biakbuk sung buppi hing kizel ahi zia in siampipa zong biakbuk kot gei-ah tai phei letzel hi. Siampipa in a mu thei lo hangin a lungsim tawh hehpihna tokhum pen en hi. Tua mah bangin Pasian mite in vansangna munah a om Pasian kunga thu a nget uh ciangin a lungsim uh tawh Khrist a et gige ding uh ahi hi. Israel-te thungetnate tawh a kahto tun namtui halna khu in mimawte biakna santham a cingsak Khrist hoihna, palai nasepna le a thumanna limla ahi hi. Siangtho mun mai-ah gangaw biakna tau om hi. Pasian pen sisan le namtui tawh zot ding hi a, tuate in a kisiakiate tunga Pasian hehpihna le gupna thupha a tun theihna ding palai nasepna limla ahi hi. Siampite in zing le nitak in biakbuk sungah a lut masang un lungsim kisittelna le mawhna pulahnate nei masa phot uh hi. Biakbuk lam nga in lungsim kituahtak in thu ngen tollet uh hi. Amate thumnate in namtui halna khu tawh vantung lamah kahto hi. Zing le nitak biakpiakna hun pen hun siangtho in kingaihsun hi. Judahte kikhen thanga saltanga a op hun sung nangawn un zing le nitak thunget hun a tun ciangin Jerusalem lam nga in Pasian kungah thumna le ngetnate a nei uh hi. Khristiante in zong zing le nitak thungetna hun, biakpiakna hun a nei uh a, tua hun siala lungsim takpi tawh thumna a neite uh Pasian in thupha a na pia zing ahi hi. Mo pen a tawntung ki-apna bangin Topa mai-ah kikoi tawntung hi. Mo zong nisim biakpiaknate tawh a kisaina khat ahi hi. Tua mo pen a om den mo kici hi. Bang hang hiam cih leh Topa mai-ah a om den hi. Tua mo in mihingte in pumpi an ding hitaleh, ha an ding hitaleh, Pasian kung pan beh in a ngah uh kul a, Khrist tungtawn beh in ngah thei ding uh hi ci limlahna ahi hi. Pasian in gampal ah Israel-te vantung pana mo tawh a vak nangawnin Israel-te in Pasian thupha a kisam lailai uh ahi hi. Manna le biakbuk sunga mo in eite tanga Pasian mai-a a om den pa ahi Khrist a nungta mo limla ahi hi. Khrist in keima in vantung pana ang kumsuk a nungta khomun ka hi hi, ci hi. Johan a lian 6 a neu 48 pan 51. Nisim biakpiakna pana a thupi pen mimawte tanga biakpiakna bawlna ahi hi. A kisiakia mimawpa in a ganhing pen biakbuk kot dongin hing peipih hi. Biakbuk kot a tun ciangin a ganhing lutungah a khut nga-in a mawnate pula hi. Tua ciangin ama mah in tua ganhing that a, a sisan pen siampipa in siangtho munah keng phei-in biakbuk dalna puangolpi tungah the hi. Tam bangin mimawpa mawnate biakbuk ah kitua phei piah hi. Khat veivei sisan kiken phei tangin siampite'n a ganhing sa ne vuah a, tua bangin mimawpa mawnate biakbuk ah kikhol piahpiah hi. Tam bangin kum khat sung tawntung a kisem toto ahi hi. Israel mite mawna teng biakinn sungah kikhol, kikhol, kikhol hi. Biakbuk zong siangtho nawn lo a, a sunga mawnate paikhiat ing kul ta hi. Kum khatin kisiansuah ni ci ni khat om a, tua ni-in siampi lianpa in siangtho pen munah lutin biakbuk sunga mawna teng a paikhia hi. Kum khat tungtawna a kisemnate kisiansuahna ni ahi hi. Tua kisiansuah ni-in biakbuk kot gei-ah keel nih hing kipeipih a, ai kisan hi. Khat pen Topa ading a kici keel hi a, a khat pen keel taimang kici a, Satan keel zong kici-in, Azazil keel zong kici hi. Ai kisanna a, a kinga masa pen mite mawnate thoina dingin kigo hi. Siampipa in tua a kigo keelsi pen siangtho pen munah lutpih-in hehpihna tokhum tungah the hi. Tua zawh ciangin tua Azazil keel tungah, dawi keel tungah Israel mite zosia i mawna siampipa in na na suan hi. Tua zawh ciangin koima tel lohna mun gammang tukul lah ah mi hat mahmah khat kisawlin, tua mi keel pen bangmah cih cianga ang kilekia thei nawn lohna ding munah kinuasia hi. Tua mi keel kipeikhiatpih masang, a gamla ah koi masang sia mawhna pana suahta bangin kingaihsun thei lo uh hi. Kisiansuah ni-in Israel mipite in a nasep ngaina zosiate uh nuasia-in kingemkhiatna tawh thu ngenin antangin a mawnate uh kipula uh hi. Leitunga biakbuk pen Mosi in mual tunga ama a kilah banga a lam ahi hi. Tua biakbuk pen Khrist eite siampi lianpa nasepna mun ahi hi. Vantunga biakbuk limla ahi hi. Hebru a lian 9 a neu 9 panin 23, Hebru a lian 8 a neu 2 te ah kimu thei hi. Johan in mangmuhna tawh vantunga Pasian biakbuk na na mu a, Pasian tokhum mai-a meivah sagih a kuang lai na na mu hi. Johan in a et laitahin biakbuk khenkhatna pen mu a, meivah sagih le kham tawh kibawl biakna tau mu a, tua tegel pen leitunga a kibawl khuai meivah vahna a kuang sagihte le namtui halna tau ahi hi. Biakinnpi kihong na na mu kia a, a et leh siangtho pen mun na na mu hi. Mangmuhna a lian 11 a neu 19. Tua munah Pasian thukham singkuang na na mu hi. Mosi in ama muhsa bangin tam leitunga biakbuk a na lam ahi hi. Tam leitunga biakbuk le a sunga omnate in vantunga a tahtahte limla hi ci-in Sawltak a lian 7 a neu 24 le Hebru a lian 9 a neu 21 pan 23 te en hi lel in, John in vantunga biakbuk mu ing a cinate kimu thei hi. Eite tanga Jesu in a nasepna mun ahi vantunga pen in a tahtah hi a, Mosi lam biakbuk pen in a lim a la na na hi zaw hi. Vantung mi 10000 tampite in Topa na a sepna mun a kip tawntung Pasian tokhum vangtangin a tuamcipna mun ahi. Vantung biakinnpi kumpite kumpipa omna mun hi a, tam leitunga kilam biakinnte in a golna le a thupina ah dem zo ngaingai lo hi. Ahi zongin leitung biakbuk ah mihingte gupna dinga a kisam biakbuk nasepna teng kinei hi. Van a kah zawh ciangin eite i Gumpa in siampi lian nasep sem dingin a kipanpai ahi hi. Paul in Khrist pen mite khut tawh a kibawl mun, mun siangtho ah lut loin eite adingin Pasian mai a kilah dingin vantung mahmah ah a lut hi ci hi. Hebru a lian 9 a neu 24 ah kimu thei hi. Huih nasepna in a hunin khenpi ni kisuah a, a munin zong khenpi ni mah kisuah hi. Tua bangin tam leitunga siampite nasepna zong khenpi ni tua in kikhen hi. Siangtho munah nisim biakpiakna kinei-in siangtho pen munah kum simin siansuahna kinei hi. Van a kahzaw lianin Khrist in Pasian mai-ah a kisiakia mite tangin ama sisan tawh thumna bawl a, tua mah bangin nisim biakpiakna ah siampite in zong siangtho munah mimawte tangin sisan thehna a nei uh hi. Khrist sisan in a kisiakia pa, a kisiakia nu pen thukham i mawhsahna pan suahtasak beh a, a mawhna ngiat phiat siang lo hi. Tua mawhnate siansuahna nukhia pen ni dongin laibupi ah kiciamteh hi. Tua mah bangin ganhing sisan in a kisiakia nu, kisiakia pa mawhna pen biakbuk sungah tungsa a, siansuah ni masangin tua mawhnate biakbuk sungah a thamcip hi. Thaman piakna ni nukhia ni ciangin misisate laibupi sunga kiciamteh bangbang le a nasepna mu bangin thu kikhen ding hi. Mangmuhna a lian 20, a neu 12. Tua ciangin Khrist sisan manphatna tawh a kisiakiate mawhnate vantung laibute panin kiphiat siangta ding hi. Tua ciangin vantung biakbuk pen mawhna tawh kipelin mawhna kiciaptehna om nawn lo ding hi. Tam pen leitungah siansuahna ni a kisem hi. Mawhna maisakna dinga kigoh ganhing sisan manphatna tawh biakbuk sunga mawhna a om zosia kipaikhia siang hi. Thukhen ni ciang a kisiakiate mawhnate vantunga a kiciaptehna pan a kiphawkkia nawn lo nadingin kiphiat siang kiuhkeuh ding hi. Tua mah bangin leitungah zong biakbuk sunga mite mawhnate Azazel keel tungah kisuanin gambalah a kikhamang a, mite tawh a kimukha ngai nawn lo dingin a kinuasia hi. Satan in mawhna phuancilpa hi a, Topa sihna a thuaksak mawhnate a pankhiapa ahih manin Satan mah in danpiakna nukhia pen a thuak ding ang hi hi. Tua hi lelleh thuman hing suah pan ding ahi hi. Khrist in mihingte gupkhiat nading le a bawlsa nate sawpsiang nadinga a nasep pen mi siangthote mawhna zosia Satan lutungah kisuana Satan a kithuahsah ciangin kizo pan ding ahi hi. Tua mah bangin leitungah Satan ahi Satan keel tungah kisuana gamla ah a kikhah zawh ciangin kizo pan hi. Tua hi a biakbuk sung nasepna tawh Khrist in sihna le a nasepna i manphatziate kilangsa a, kum simin Satan le Khrist kikala buaina lianpi tawp hun ding, mawhna le mawhneite a kitawpsak mang hun ding a kimukholsak ahi hi.